Dado ndak tatutuik. Jilbab siko se bakabekan nah. Dado sagadang karambia, basingkok se. Iya kan? Itu salah. Jadi jilbab itu menutup dada. Bisuak tuka jilbab lai. Menutup dada, menutup pinggul. Ah, itu nan dinamoi jilbab. Ya kan? Nah. Ko kabanyakan nan ibu pakai ko mau tapi ndak rela. Ya kan? الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال أيضا: فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Pantai Cermin Sakato, Kabupaten Solok. Sapakat, Sakato samo sajo. Ndak ado beda. Yang dimuliakan Bapak Ketua atau Bapak Pengurus Masjid Fatahillah, Pasar Tanah Abang, beliau Bapak Yasril Umar, SE, MM, SMP di Jakarta, SMA di Jakarta, kuliah di Padang, tingga lo di Jakarta baliak. Kato beliau lah nan ka-121 urang mangecekan, ambo mirip jo beliau. Cuma kalau badan gadang beliau lai. Ya kan? Mako tadi ado nan sasek. Kutiko ambo di ateh, baliau di bawah, lah tibo Buya, alah tu aja. Ha. Jadi rancak lo awak mirip ko. Ya kan? Lah 100 nan ka-21 kali Dalam ari nan 3 bulan, 4 bulan ko, urang mangecekan baliau mirip jo ambo. Cuma kalau umua jauah tuonyo ambo. Ambo lah 71 tahun. Pak Yusril bara tu? Ha. 56 baru. Bisa jo bini ciek lai. Ya kan? Ini bapak. Kalau bantuak ambo ko indak lai, lah layu, 71. Jangek lah kandua, gigi lah gugua, salemo lah tasumbua, makan lah bubua, sabanta lai pintu. Ah, ibu tolong mandoaan tu. Baliaulah koordinator wirid, ya kan? Kalau dahulu Jakarta, Bogor sajo, Bekasi, untuk periode kini sampai ka Garut, Banduang. Alhamdulillah, periode kini batamu ambo jo urang Surian nan tingga di Jakarta. Jadi, ambo ka kampuang bapak ibu tu, ndak bisa dietong jo jari lai mangaji. Sampai ka ateh ka Solok Selatan, Sangir, Bidar Alam, ya kan? Kemudian, alah tu. Ka pabrik sawit ka ateh. Wah, jauah sampai ka ateh. Ya. Kalau Surian, itulah labiah agak 10 kali pai ka sinan. Ternyata urang Surian ko suko lo marantau. Mungkin ado nan sagadang anak-anak ambo ko, ibu-ibu muda ni, ada yang lahirnya di sini mungkin. Ya kan? Ndak jaleh dinyo Solok tu. Urang Solok maambiak cangkeh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, malam kini mukasuik kito sampaikan. A mukasuik awak, ambo yakin Bapak Ibu lah lamo mandanga, mungkin lah satahun, mancaliak di HP wajah ambo. Nah, jadi rasonyo lah raso akrab sajo. Ah, tu tadanga ustad nan di HP ko datang mangunjuangi. Ya kan? Mangko banyaklah ibu-ibu ka badatang kamari jo apak-apak. Saindak-indaknyo mancaliak ustad dari dakek sajo. Kok indak nak ka didangaan kajinyo, eh. Ya kan? Akanlah nampak ustad tu dari dakek. Tapi ambo yakin, ndak ado ibu apak nan baniaik co itu doh. Sengaja saya datang ke gedung yang megah ini, ya Allah. Malah semenjak magrib tadi kami sudah datang di sini, salat berjamaah, karena rindu bertemu dengan Ustaz Ristawardi. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Sajak tanggal 3 ambo barangkek dari Padang, kini lah tanggal 13. Lah 10 hari Padang ambo tinggaan. Mujua ibu ndak ado lai, kok indak tu lah berang nyo ko babini udah den ko di Jakarta. Lamo bana pulang. Jadi viral ko sajak ibu ndak ado. Nah. Iya kan? Ah, kalau ado ibu tu ibu-ibu lo atinyo. Ka dibao inyo tensinyo tinggi tu samaso iduik. Kemudian nyo acok apo? Darah tinggi ya, sakik kuduak ko. Tu terakhir beliau sakik asam lambuang. Terakhir bana beliau dijemput oleh Allah. Lah bara lamonyo? Lah 3 tahun 3 bulan. Kalau menurut ketua, lah patuik ndak diganti tu? Jadi judul kaji awak malam kini, bersabar ketika diuji, bersyukur ketika diberi nikmat. Ayatnyo sasuai na dibaco tadi. Tapi kaum muslim bamulai na sajak di ateh. Kalau itu sajak di ateh dimulai, itu untuk urang takziah sabananyo. Kalau ado kematian. Nah, jadi dimulai andaknyo tadi di walanabluwannakum, itu sajo. Ya kan? Tapi ndak baa juo. Itu semuanya ayat Al-Quran. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi terlaksananya wirid safari saya di Jakarta sekitarnya ini, pertama, ya kan, ini kaum muslimin berkat sebuah travel umrah, orangnya juga orang Kabupaten Agam, namonyo Jeffrey, sekarang pergi ke Mekah membawa jamaah. Jadi, kalau ambo lai ndak maningga, nanti bulan 10 Desember ambo pai. Salah satunyo, ya kan? Jadi, namo travelnyo Bonita, aleh kasua tu ah. Ado aleh kasua ibu, Bonita. Ah, itu namo travelnyo. Jadi, insya Allah, ka barangkek nanti, Pak, tanggal 10 Desember, periode nan kaduo bulan lai. Ya kan? Kalau ado jamaah urang Surian, Pantai Cermin sepakat ingin bergabung dengan Bonita tanggal 10 Desember itu, kantornya ibu-ibu dan bapak-bapak ndak jauh dari Pasar Tanah Abang tu. Di Jalan Kebon Kacang nomor 8. Ya, 8, nomor 8. Ya kan? Jadi, segeralah mendaftar ke sana kalau ada yang berniat. Nah, jadi, Pak Yasril Umar dan Bonita ini bekerja sama untuk memenuhi kandak jamaah ketika saya ada di Jakarta ini. Mudah-mudahan ndak mati ambo malakik wirid sudah. Lah baliak dari umrah nanti kok ka mati, mati lah lai. Amin. Jan diamin alo. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? Baa mangko tadi beliau, apo namonyo, MC protokol, manyuruah kito duduak ka muko. Lai tahu ibu sababnyo? Nah, ado bisikan iblis tigo ka awak nan mandanga kaji ko. Tatap awak digaduah iblis. Tu mangko nan tadi beliau MC manyuruah awak duduak ka depan. Nah, apa bisikan iblis sadang awak mandanga kaji ko? Partamo, kalau lah mulai ustaz tu mangaji beko, cari tampek basanda nan agak tagok. Ha. Ya kan? Tu kato iblis. Ha. Lah. Kalau baiko tu basanda tagok tu, buliah mudah mato takalok. Nan kaduo bisikan iblis, kutiko awak mandanga kaji ko, kalau ndak amuah sadang basanda mato lalok, cari suok kida kawan untuak maota. Ustaz tu mangecek, awak mangecek lo di balakang. Nan katigo, kalau panjang na kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua. Nah, itulah nan duduak dakek pintu tu. Ya kan? Mudah-mudahan ndak kaluanyo. Nama nan parokok, kecek iblis, duduak se di lua je. Ha. Sabab kalau di dalam ko baputa-puta asoknyo. Kaum muslimin para jamaah, tu nan ka apo lai? Nan kaampek lai, nan kalimo. Bu, Pak, kan lai sehat? Alhamdulillah. Pi jan picayo bana. Orang sakit lama dinyatakan oleh dokter sudah stadium 4, dan dokter itu juga menyampaikan, sebenarnya ndak boleh ini, Pak. Iko kalau co iko panyakik apak, paliang-paliang angok apak 4 bulan lai. Tu katonyo. Kironyo urang tu sehat baliak. Bininyo nan mati. Lah sampai idah bininyo tu 4 bulan, nyo babini liak. Nah, kecek dokter mati. Kironyo nyo babini. Ado kito nan sehat wal afiat ko, mendadak meninggal. Bisa ndak? Nah, contoh, Lah sudah awak mangaji beko, tu lah bararak kito pulang ka rumah awak baliak. Ya kan? Kemudian tibo di rumah paniang. Nyo antaan dek anak ka puskesmas terdekat. Kironyo maningga. Mako pagi bisuak ketua maumuman di masjid. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah seorang jamaah kita, Pantai Cermin Sepakat. Sesudah mendengarkan tausiah pengajian di gedung yang kita tentukan, tibo di rumah beliau paniang. Ternyata lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dibawa ke puskesmas, dak bisa tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka, sudah salat subuh. Bagi jamaah Pantai Cermin Sepakat yang berkesempatan, mari kita datang melayat ke rumah duka. Tu awak heboh sadonyo, sia nan maningga dah, sia nan maningga ni. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Ibu-ibu nan basanda jan takuik lo, tu contoh. Atu contoh. Jadi bisa saja kita sehat mening. Jan takuik lo basanda, Bu, taruih. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa kita disuruh bersyukur ketika mendapat, bersabar ketika diuji? Karena kita manusia biasa. Kalau kita bandingkan dengan Nabi Ayub, Nabi Ayub bersyukur juga dapat musibah. Memang ndak ka talok dek awak ko doh. Ndak ada beliau mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" itu. Kalau dia dapat musibah, tetap dia baca, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ditanya orang, "Ya Rasulullah, engkau kan dapat musibah, kenapa baca Alhamdulillah?" Musibah itu ndak ada kaitannya dengan Allah. Apapun yang datang kepada hidup kita ini, Allah tetap kita puji. Ndak boleh Allah kita upek. Nah, contoh, galeh awak cindua, tapi ari paujan se taruih. Musibah ndak? Musibah tu ndak? Musibah. Galeh cindua, diarokan ari paneh, kironyo ari ujan se. Nah, tu musibah. Maka kaum muslimin, Nabi Ayub, bagaimana beliau dapat musibah? Nabi Ayub tu kaya, Pak. Kutiko inyo manggaleh, nyo samo jo apak-apak di rantau ko, banyak manggaleh Nabi Ayub tu. Galehnyo buah kurma. Itu nyo tanam sajak dari rumah. Batang kurmanyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari daun kalua bungo, bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua. Dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Tu inyo satiok bakabun. Kemudian inyo lansuang manjua. Urang mambali balanjo ka inyo tu banyak. Dan beliau berjualan tidak pernah mangicuah urang mambali. Nah, tu je lai. Kalau galeh awak ndak tajua lai, ya kan? Ah, itu jan disalahan se awak dapek musibah. Ado ndak awak salamo ko mangicuah urang? Di Padang, Pak, ndak di Jakarta ko doh. Ado urang manggaleh tu, hanyo manggaleh kain. Kan banyak di bawah Padang Teter tu. Masuaklah, Pak, caliaklah, tambahlah, ah, ka bali. Nyo agoan tu diago dek awak. Onde, alun sampai pokok lai tu doh, Pak. Itu ndak paralu ka urang mambali di tarangan itu, Pak. Ndak balabo awak alun dijua. Ndak paralu di urang bali pokok awak tu doh. Nan pambali tu inyo maago, kecuali kalau di swalayan-swalayan yang aragonyo lah ditatapkan. Nah, Ya kan? Kemudian untuk ibu-ibu baitu pulo. Kalau ka manuka di pasa sayua, kan nampak lo dek awak urang manjua sayua tu. Ya kan? Inyo indak banyak pitih gitu doh, ado sayua nyo pacik ka 10 kabek, a nan itu jan diago. Ya kan? 5.000 sakabek nyo bali se. Tu ganti mambantu awak. Di swalayan lai amuah maago. Indak bara tarifnyo kecek, diambiak sajo. Ah, tu, kalau ibu-ibu balanjo. Sabab ambo acok mairiangan ibu manuka kutikonyo iduik. Sabab nyo ndak buliah manjinjiang-jinjiang tu di dokter tu. Ambo nan tukang jinjiang. Bawang kan dari Alam Panjang banyak tu. Nyo cari sabalik lu, nan ma nan paliang murah. Ah, itu, induak-induak ko manuka. Kecek ambo jan diago juo lai. Ndak ka bara nak salisiah balinyo tu doh. Uda ka lai dapek pitih. Dima Uda dapek pitih, kecek. Ambo kan ustad. Ustad tu lai tahu aratinyo? Indak. Ustad tu untuang sayuik tapi dapek je. Ya kan? Ah, itulah ustad. Ya kan? Kalau guru ndak ustad doh, ustaz. Pakai za. Ustaz. Malah di kampuang ambo di Baso, Pak, ndak ado lo urang nyabuik ustaz tu doh. Sutek. Ang lah jadi sutek lagi ni aja. Ya kan? Ah, tu. Kaum muslimin, para jamaah, jadi kata Rasulullah, kalau alun baruntuang awak lai, jan dijua se. Ndak paralu dikecekan pokok awak alun sampai, ujuangnyo se saketek di ambo tu nyo. Ah, ndak paralu itu diuraian doh. Di sini kadang-kadang orang mengecoh pembeli. Nyo lah baruntuang sabananyo, nyo keceknyo pokok alun sampai. Ah, kalau ado apak manggaleh mode itu caronyo salamo ko, jan dibuek jo sarupo itu lai. Allah nyo tagahan urang balanjo, nyo balanjo lagi lai, nyo ngicuah se mah. Andak pai se urang balanjo ka sinan lai. Tu nan kaduo, manusia ko iyo co itu, Pak. Kutiko dapek labo takulai, lipek takulai, urang banyak balanjo, nyo ndak ado ngecek-ngecek tu. Tapi kalau ndak tajua galeh lai, ah, baru ngecek. Samo jo di Kuantan Singingi tu, ah. Ambo jolong mangaji ka sinan, sawit ko turun haragonyo 900 sakilo. Heboh. Kami marasai nah kini siko, Ustaz, pupuak maha, racun maha, harago sawit tu turun. Ah, kironyo urang manggaleh Tanah Abang ko co itu lo. Jolong se ambo tadi lah nyo kecekan. Ko manggaleh susah kini, Ustaz. Tolong suruah jamaah ko saba, beko nyo urang manggaleh banyak. Kutiko baruntuang dulu, baru ndak pakecek, kan? Iya kan? Atau di zakat ni ustaz nan lah pansiun ko bagai. Ah, ndak tajua galeh kini, yo ngecek lai. Ini apa-apa. Jadi, kana salah doso awak. Ado ndak kiro-kiro awak badoso? Ah, itu. Ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Kadang-kadang dipotong kapalo galeh urang. Awak dapek, urang ndak. Ado urang manggaleh lado bakirim ka Jakarta ko dulu, Pak. Apo parangainyo dek, Pak? Urangnyo ndak disabuikan sia namonyo doh. Supayo jan didahuluinyo di urang, buliah barangnyo masuak siko. Ah, ya kan? Nyo agiah pulisi pitih lu, tolong ambek oto urang tu aja. Iya kan? Banyak pulisi nyo agiah pitih, hanyo ambek di pulisi. Kutiko pulisi maambek oto urang tu, inyo dahulu, inyo mambongka dulu iko di Pasa Sayua di Tanah Abang. Atu galehnyo laku dulu. Iya kan? Ndak lamo sarupo itu doh, Pak, dapek sakik gulo. Iya kan? Putuih tangan, putuih kaki. Akhirnyo putuih angok. Iya kan? Awak lah mati, bini ko lah kawin jo pacar lamonyo. Awak bitu sajo dari kubua, doso banyak. Bapak-bapak. Jadi, karajo kalau salah, tu nyo agiah kito peringatan di Allah, bukan azab tu, tapi peringatan. Ya kan? Nah, ini. Jadi, bapak-bapak biasa itu. Kami ustaz ko itu jo, Pak, nyo uji jo di Allah. Bab itu. Kadang-kadang bapak-bapak, para jamaah, macam-macam lah ujian ko. Ha, ado pai kami pangaji tu, ha, hanyo agiah amplop kosong urang. Dikecek lupo nyo, ndak ado, nyo antan sudah tu dah. Awak tu sagan lo manelepon. Ni bapak-bapak, atu je. Ni bapak-bapak. Jadi awak ko diuji sado. Ado ndak? Iya kan? Ibu-ibu bisa diuji, suami awak ko ramah, panyantun jo awak, kama ka pai awak nyo cium. Tapi diam-diam kironyo nyo lah babini je lai. Di rumah ndak ado perubahan ka awak. Iya kan? Ah, tu ujian. Ujian. Kenapa suami saya, apa yang kurang dalam diri saya ini? Kenapa dia beristri lagi? Ya kan? Maka itu kita harus sabar. Baa saba awak kalau suami babini ciek lai, Ustaz? Harus. Bab itu, bakurang baban awak. Nan biaso awak se nyo palosoh sorang. Kini lah ado untuak nyo pagantian. Akan syukur awak tu. Ndak awak se nan payah manyasah bajunyo ka tanak tu. Ya kan? Galak apak-apak ko. Galak. Ya kan? Aduh. Jadi musibah ini akan macam-macam. Ya kan? Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Tu nan kaduo, apakah ada kita berzakat? Tu ditanyo jo diri awak liak tu, Pak, dievaluasi. Lai dietong galeh ko dari tahun ka tahun. Lai dikaluaan hak fakir miskin. Kalau sadonyo mangicuah ndak ado awak, manzalimi urang ndak ado awak, tapi zakat ado dibayia. Namun kito kini dapek ujian di Allah, ndak ado urang balanjo. Itu murni musibah tu. Untuak mauji kaimanan awak. Samo jo anak sekolah, Pak. Anak sekolah tu kalau ndak ado ujian, baa nyo naiak kelas. Iya kan? Jadi kalau kita sabar diuji oleh Allah seperti bapak pedagang di Pasar Tanah Abang ini sekarang, itu adalah untuk naik kelas iman kita. Iya kan? Nah, tadi saya sudah memulai dengan Nabi Ayub, ya. Nabi Ayub itu, Ibu, beliau nabi, tentu saja taat. Beliau kaya dan pemurah. Datanglah iblis kepada Allah, "Ya Allah, Ayub ini makanya taat kepada Engkau, dek ndak ado nan kurang denyo, ya Allah. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik. Inyo kayo, anaknyo rancak-rancak padusi, itu sebabnya ndak ada yang dia pikirkan. Tapi kalau dia jatuh miskin, ya Allah, dia akan durhaka kepada Engkau." Kato Allah, "Tidak. Kalau ndak, buliah ndak kami dapek izin maniayo si Ayub ko?" kecek iblis. "Silakan," kecek Allah. "Kamu ndak akan mampu itu karena dia nabi." Iblis ko kareh jo atinyo, Pak. Nyo rusak arato Nabi Ayub kasadonyo. Iya kan? Kemudian gudang haratonyo dibaka. Pohon-pohon di kebunnya ditumbangkan oleh angin. Permintaan iblis kepada Allah. Iya kan? Tapi Nabi Ayub semakin rajin meramaikan masjid. Datang iblis, "Ayub, untuak a jo manyambah Allah lai? Engkau lah rugi, gudang arato lah tabaka, kabun lah rusak." Apa kata Nabi Ayub? "Harta itu titipan. Nan magiah Allah, nan maambiak baliak Allah. Ndak ado urusan ambo. Kutiko arato ko banyak, lalai ambo ka musajik. Ndak bara wakatu ka musajik. Kini arato ko lah abih, ambo rajin ka musajik lai." Abih tu jawek Nabi Ayub, taparangah se iblis. "Baa," kecek Allah. "Iyo, ya Allah, ndak talok dek ambo doh. Tapi ado ciek lai, ya Allah. Anaknyo rancak-rancak baranam padusi. Alun dapek jodoh lai, gadih-gadih ketek. Buliah ndak ambo mohon, ya Allah, sakikan anaknyo tu kaanam-anamnyo, matian, kecek iblis. Ya, kamu ndak percaya ini, tapi biarlah. Kalau kamu melihat, nanti kamu akan kecewa. Ah, maninggalah anak Nabi Ayub tu kaanam-anamnyo, Bu. Anak tu rancak-rancak. Ndak ado urang Surian sarancak anak Nabi Ayub tu. Tu ibu-ibu dan bapak. Yo rancak. Baa rancaknyo, Ustaz? Iduangnyo co dasun tungga, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua. Abuaknyo panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi, pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Itu kriteria gadih rancak di Minangkabau. Kalau itu kriterianyo, Pak, harus sarupo itu ka dicari bini. Ndak ka babini, Pak, sampai mati dah. Ya. Ndak ka dapek nan samparono tu dah. Ambo pernah ambo tanyo jo urang rumah dulu, "Baa mangko lai namuah jo Uda?" cek. "Lai gagah Uda nampak?" "Lai, cek. Cuma iduang Uda agak gadang," cek. Ha, ado se caceknyo, Pak. Ado. Iya kan? Ah, meninggal anak beliau itu semua, Pak. Nabi Ayub semakin taat beribadah. Datang iblis baliak, "Ayub, untuk apa beribadah lai? Lah berang Allah ka engkau. Arato abih, anak mati." Apa kata Nabi Ayub? "Anak tu titipan Allah. Allah yang mentakdirkan dia lahir dan Allah yang mematikannya sekarang. Tu ndak ada urusan saya," kata Nabi Ayub. Ya kan? Baliak kanan salo iblis baliak. "Baa," kecek Allah, "gagal ambo, ya Allah. Tapi ambo ingin maulang baliak. Buliah, ya Allah?" "Buliah," kecek Allah. "Tolong sakikan Ayub tu, ya Allah." Jolongnyo gatah-gatah se Nabi Ayub tu, tu baraia sarupo gatah kundua. Busuak, tibo ulek. Baulek badan liau sadonyo, Pak. Bara lamonyo? 17 tahun. Ha. Iya kan? Kana-kana tu, Pak, Nabi Ayub bara sakik? 17 tahun, ndak ado minta sehat, nyo curhat sajo. "Ya Allah, Engkau tahu aku sakit, ya Allah. Sakit ni yang mendatangkan Engkau. Tapi ulat telah menggerogoti tubuh saya semua. Saya mohon, ya Allah, jangan sampai lidah saya dan hati saya dimakan ulat. Kalau hati dan lidah saya dimakan ulat, bagaimana saya zikir lagi, ya Allah? Ambo ndak minta sehat doh, ya Allah, tapi jan sampai lidah jo ati ambo dimakan ulek." Alah, kito nan saparah tu sakik. Alun lai, Pak. Ayo ndak nyo makan di ulek doh lidah baliau, jo ati baliau. Tetap zikir. Alah barakhir musibah sinan, tarambau diimpik janjang. Ya kan? Adi asiang ka dalam rimbo, Pak, takuik urang panyakik ko manular, dilaporan urang ka rajo. Ayub ko bisa manular panyakiknyo ka rajo, campakannyo ka dalam rimbo. Adi campaklah ka dalam rimbo. Ya kan? Kutiko di dalam rimbo tu datang istrinyo, istrinyo barampek mah, nan batigo, datang batigo. "Bang, iyo. Ko ayam abang ndak batalua ko doh lai. Abang lah sakik-sakik, ndak talok mancari. Kami butuh balanjo. Carian sajolah kami, Bang." Nan kato bininyo batigo urang. Alhamdulillah. Jadi Nabi Ayub ndak pernah kena musibah tu baca innalillah. Tapi yang dia baca, alhamdulillah. Kok kini kan heran urang tu. Misalnyo mati suami awak, yo meninggal suami ibu, alhamdulillah gitu. Baa lo payah ko kini. Sebenarnya ndak salah. Allah itu tetap dipuji apa yang terjadi. Ah, itulah letaknya sabar. Ya kan? Alhamdulillah, sabananyo ambo ingin mancaraian kalian, tapi alasannyo kurang tapek. Tapi kalian nan mamintak kini, mujua nan ambo. Alhamdulillah, ambo talak kalian katigonyo. Baiko lah sampai idah balaki yo, Diak, cek Nabi Ayub. Kalian mudo baru, rancak jo kacang bajunjuang, cek. Kalau bajunjuang kacang, buahnyo taratur, cek. Jadi, Bang, cek. Ya kan? Lah nyo caraian katigonyo. Ado istrinyo nan setia, Pak. Namonyo Rahmah. Itulah nan marawat Nabi Ayub di dalam hutan. Malamarnyo karajo ka pabrik roti. Duo kali gajiannyo, nyo PHK lo dek urang. Tahu urang baso istri ko, istri Ayub nan dikada, takuik urang panyakik manular. Nyo PHK tanpa pesangon. Nah. Kemudian abuaknyo panjang, ndak ado pambali bareh lai. Nyo karek rambuik tu nyo jua. Rupo urang padusi ko sajak dulu, Pak, suko manyampa rambuik ko jo abuak lain. Tu mangko sagadang ban serap sangguanyo. Nah, ini bapak-bapak ini. Nyo resek di ibu sanggua sakali. Nan mukasuik ambo sabantuak ban serap tu, kan ado dahulu urang babaju kabaya pendek. Tu kain panjang, rambuik basasak, atau ado rambuik palsu di lakang. Kini ndak ado lai, padusi lah manutuik rambuik sado. Iya kan? Lai takana dulu mancaliak Bu Tin ka ma pai jo Pak Suharto. Ah, itu nan sanggua sagadang ban serap tu. Baju-baju kabaya pendek, kain panjang babiron, tu di bawahnyo sampik, tu sepatu tinggi tumik, ah, itu-itu jalan tu. Kini ndak ado lai, ibu-ibu sudah terpuji ni. Sudah memakai jilbab, ya kan? Sudah memakai hijab. Cuma ado jo nan rela tapi ndak suka. Ah tu, dado ndak tatutuik. Jilbab siko se bakabekan ah. Dado sagadang karambia, basingkok se. Ya kan? Itu salah. Jadi jilbab itu menutup dada. Bisuak tuka jilbab lai. Menutup dada, menutup pinggul. Ah, itu nan dinamoi jilbab. Ya kan? Nah. Ko kabanyakan nan ibu pakai ko mau tapi ndak rela. Ya kan? Ah, ini. Jadi kita ubah lagi. Lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah. Lah, dek sabanyo Nabi Ayub tu, Bu. Kemudian lai talok maangkek kaki ka ateh Ayub, kecek Allah, lai. Angkek saketek kaki tu. Latakkan ka bawah baliak, kecek Allah. Nyo latakkan ka tanah kakinyo tu, kalua mato aia, Pak. Lebih higienis dari air Aqua ini. Ya kan? Disuruh dek Allah mandi jo itu. Sabalunnyo iblis lah datang, "Ayub, lah marasai engkau sakik, engkau sambah jo Allah tu lai." Kecek Ayub, "Engkau lupo, sadonyo nan manyababkan ambo co iko ko, kan engkau mamohon ka Allah. Partamo, engkau rusak arato ambo. Nan kaduo, engkau mintak ka Allah mamatian anak ambo. Nan katigo, engkau mintak ambo sakik. Sudah tu, engkau bisiakan ka istri ambo mintak carai. Nan mangarajoan itu engkau iblis, engkau ndak akan barasil, saya ini nabi," kato Nabi Ayub. Ah, itu ndak ado iblis babaliak-baliak sudah tu lai, Pak. Kalau Ayub nan kini, nyo iriang taruih dek iblis ko, Pak. Ndak babaliak-baliaknyo. Nah. Ya. Hanyo suruah mandi dek Allah. Sudah mandi, diminum. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi Ayub tu, tu ambo se manambah ni mah. Iko salah lo iko. Nyo minum dek Nabi Ayub, jatuah-jatuah se ulek tu ciek-ciek, Pak. Iya kan? Sapakan sudah itu licin kulik baliau baliak. Lebih indah dari kulik ibu pakai hand body. Lebih halus mukonyo dari badak ibu nan Avon tu. Nah, kan pakai aleh lo dulu jo nan lambok. Atau balatakan nan bakabuik ko. Ndak bitu? Di ma ustaz tahu? Bini den, den caliak dulu. Ini ibu. Kini itu nan tak ado lai. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Lah sehat Nabi Ayub sarupo biaso, nyo mulai lo manggaleh baliak. Lah nyo galeh anggur, lah nyo galeh kurma, buah-buahan ado sinan. Maka sebentar ndak manjalang satahun doh, Pak, dia berezeki banyak lagi. Lah banyak rezekinyo, ibu-ibu dan bapak-bapak, istrinyo nan tigo minta carai tadi, indak dapek laki doh. Katigo-tigonyo datang ka Nabi Ayub lai. "Da Yub, maafkan kami yo, Da Yub. Kutiko Da Yub sakik, seharusnyo kami rawat. Tapi kami durako ka Uda, maafkan kami yo, Da. Karano kini Uda lah sehat, lah bausaho lo baliak, kami indak dapek laki doh, Da. Tarimolah kami baliak." Jawab Nabi Ayub, "Alhamdulillah." Ya kan? Mujua kalian alun balaki. Daripado mancari raso nan lain lo den, bialah kalian se kami tarimo baliak. Bara ka saba urang tu. Kalau sasaba tu urang galeh di Tanah Abang, ndak ado ngaluah-ngaluah. Ya kan? Karena semuanya kehendak Allah. Kan makan ndak baranti tu kan? Ambo caliak wajah Apak ceria sajo. Ko ndak ado nan kurang makan kan? Alhamdulillah. Mungkin sajo galeh tajua untuak makan, untuak biaya anak sekolah, mungkin untuak mangumpuan kayo nan alun dapek, tapi maso ka batuka, Ibu. Sudah awak manurun, awak mandaki. Sudah mandaki, awak manurun. Sudah ari siang, ari malam. Sudah susah, awak bahagia. Sekarang dapat musibah, mungkin 3 bulan, 6 bulan, 7 bulan lagi akan datang nikmat yang banyak. Saya yakin Allah tidak akan menganiaya kita kalau kita tetap bersyukur kepada Beliau dalam keadaan bagaimanapun. Nan mambuek ambo basobok jo ibu-ibu di Jakarta ko lai tahu ibu? Ado kaji ambo mengenai musibah ko, Pak. Kiro-kiro 2 tahun nan lalu, di Padang ambo kan banyak musajik kultum zuhur. Jadi ambo kultum zuhur di Masjid Mutatahirin Rawang di Pasaraya Padang tu. Ado anak muda, "Pak, buliah ndak kaji Apak ko kami rekam?" Jo a direkam? Jo HP tu, Pak. Gunonyo a, nanti kalau lah maningga ge, Apak bisa jo diliek urang, cek. Ambo ndak tahu doh, Pak, Bu. Karano urang gaek ko lah gagap teknologi. Kiro nan nyo rakam tu ndak bara bulan doh, nyo telepon ambo di urang RRI. "Buya, Buya viral, Buya," cek. Ndak ado ambo pakai spiral, do urang padusi nan pakai spiral, nyo cek. Indak spiral doh, Buya, cek. Rupo viral ko, kaji ko masuak ka YouTube. Ruponyo banyak urang Minang di lua nan jauah-jauah mandanga kaji ambo tu. Alah tibo-tibo se telepon. A kaji ambo sari tu, sabarek-barek musibah untuak awak, alun sabarek musibah yang diderita karambia. Itu kaji ambo. Sahinggo di Duri, Pak, sampai kini, namo ambo lah itu. Sia ngaji kini? Ustaz Karambia aja. Ha. Baa karambia, kito ulang baliak kaji tu malam ko. Jadi, anak-anak ambo nan mudo ko, suaminyo nan manggaleh di Pasar Tanah Abang, di Thamrin City, kok mangeluhnyo ndak tajua, atau baduo-duo di toko tu, agiah semangatnyo di. Ndak baa doh, dah awak ka lai makan je mah. Kini ari malam, bisuak siang. Laki-laki ko suko, ibu-ibu dan bapak-bapak, digadangan atinyo dek istrinyo. Lai tadanga di kalian tu? Ya. Ya kan? Gadangan atinyo taruih. Jan mau maupek, tambah ilang akanyo. Jadi, karambia ko dulu kan arai babungkuih jo kalupak. Lai tahu arai? Nan pancetak kue bainai tu. Tapi kabanyakan nan dipakai urang arai pinang, Pak. Kalau arai karambia ko gadang-gadang raginyo. Jadi, arai babungkuih jo kalupak, batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Kalau lai tagok tampuak, sampai badan jadi mumbang. Kalau ndak tagok tampuak, gugua badan dek angin. Kalau lah gugua ka bawah, lai jadi mumbang. Jan lai ka jadi karambia, jadi mumbang sajo ndak jadi. Nan jadi mumbang tu nan tagok tampuak, nan mumbang lai sadonyo jadi karambia? Ndak, kalau tibo tupai jatuah ketek badan. Ya kan? Nan sampai jadi karambia lai sanang? Indak, mudo diambiak urang, masak diambiak urang. Kan banyak kini karambia mudo diambiak urang mah. Ya kan? Kaum muslimin, urang maambiak karambia ko, bia di Bukittinggi, bia di Piaman, bia di Solok Selatan, ndak ado nan bataratik doh, Pak. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduak-i. Nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado karambia ko diturunan urang jo tali? Ndak ado. Mujuanyo lai pakai sabuik, Pak. Kalau indak, langsuang pacah tampuruangnyo tibo di bawah. Tabanam masuak tabek. Lai nyo kalua di urang? Lai nyo saba, se ndak ado manggeluah. Tibo di lua nyo sulo jo basi tajam. Nan runciang tu. Nyo baituan sabuik ah. Ah, tingga tampuruang se lai. Bara ka sakiknyo tu. Lai ado nyo mangaluah? Ndak, nyo saba se. Ndak ado mangecek-ngecek. Dibawo urang ka ateh rumah, lah aroknyo ka disimpan dalam mari, tapi dibawo badan ka lapua, mato ladiang nan diadok-i. Kapiang duo badan. Ya kan, isi paruik kalua, badan kapiang. Lai mangaluahnyo? Ndak, nyo saba. Alah salasai pandaritaannyo? Alun. Lah tasanda di dapua tu, kukuran sudah bakikia. Kalau kukuran biaso ndak baa doh, Pak, nan manual tu. Iko jo motor listrik nyo garinda. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Lai ado nyo mangaluah? Nyo saba. Lah jadi karambianyo, alah barakhir pandaritaannyo. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu jo bawah di bawahnyo, lah manggalagak aia, nyo rameh di urang jo aia tu. Sampai jadi santan. Aponyo tadi, ampasnyo tu, namonyo di Surian? Hah? Sumparah? Ah, sampalah. Ah, kalau di kampuang ambo di Baso sampureh. Nah. Kalau di Padang katapang. Sasuai lo di Padang tu, kalau ado karambia, ado katapang. Kalau insya Allah ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Nah. Akolah ambo datang malam kini. Nan sampalahnyo tadi dimasuakan ka kain buruak, kain usang, digosohan ka lantai papan. Bara ka sakiknyo dinyo tu. Tapi lantai papan bakilek dek jasonyo. Inilah urang sabar. Nan santan tadi diangekan dalam kuali. Barangeknyo tu. Sudah tu nyo masuakan urang lado giliang. Nyo masuakan selang kueh sipadeh, asam kandih, bawang putiah, bawang merah, ruku-ruku, daun kunik. Ndeh lah anguih-anguih badan ko kanai lado. Dek nyo saba taruih indak mangaluah, harum baunnyo, Pak. Lah baitu kecek urang. Dima urang manggulai ko. Urang zikir tapangaruah dek nyo, Pak. Urang zikir. Urang zikir kan baitu, Pak. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun karambia nan lah manggalagak tadi. Baitu kecek urang zikir lai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tu dimasuakan urang kantang, dimasuakan urang dagiang. Kalau ikan ka digulai urang, dimasuakan urang ikan. Iya kan? Lah masak gulai tu ko. Batanyo tetangga di sabalah, "Ni, apo ni gulai ni?" "Ayam," je. Lai tasabuik karambia tadi? Nan marasai sajak dari arai inyo. Nan dapek namo ayam, ndak pernah mambantah sampai kini. A se nan ka dibuek mangko lamak harus sato karambia. Lai ka jadi onde-onde, tapaso karambia diserakan di ateh tu. Kok indak, ndak lamaknyo. Katan harus pakai karambia. Nyo marasai namo ndak dapek, tapi nyo ndak mangeluh. Ah, itu nan ka ditiru. Jan saketek mangaluah, saketek mangaluah sajo. Ini bapak-bapak ini. Itu disadari untuk menaikkan kelas iman kita. Ambo yakin bapak-bapak urang taat sadonyo, ndak ado nan tak ka bazakat. Tapi itu ujian Allah, Pak. Sabarlah. Sabar. Pak, sakali-sakali ado ndak ibu manggulai ikan lauik? Lai. Ma nan kareh kuliknyo jo ikan rayo? Ma nan padek dagiang ambu-ambu jo ikan rayo? Padek dagiang ambu-ambu. Lai tahu Ustaz sabab, Pak tahu, lai tahu Apak sababnyo tu? Ikan rayo ko mangko lunak se dagiangnyo, nyo ditabek iduik. Aia tabek tu tanang se. Ikan lauik tu mangko kareh, padek dagiangnyo, nyo diampeh ombak siang malam. Iya kan? Dek acok taampeh-ampeh tu, kareh dagiangnyo. Mudah-mudahan dapek ujian Allah ko, tinggi iman Apak sudah ko. Sampai Apak ka darajat mukhlisin. Ya Allah, kami lah bausaho, ya Allah. Iya kan? Tapi kehendak Engkau begini, kami reda, ya Allah. Ka manga awak kalau Allah yang berkehendak? Iya kan? Jadi sabar. Dapek bini putiah rancak, alhamdulillah. Dapek bini itam, sabar. Ado kauntuangannyo dapek bini itam bakilek tu, angek, ndak pakai salimuik, nampak ndak? Tanyolah ka urang babini itam deh, Pak. Iya kan? Dapek bini rancak, alhamdulillah, kama dibao bini ko tamanuang. Andai rancak bini uda tu lah. Kalau dapek bini buruak, Pak, ditinggaan 2 tahun, ndak ado urang ka mangaduah tu. Ini, ndak ado urang, ndak katuju do urang. Jadi, kalau hidup ini kita bersyukur, dapat musibah, kita bersabar, semuanya stabil. Ya kan? Iduik ko baitu, Pak. Baitunyo. Apak kan acok batamu ka rumah kawan. Nyo agiah makanan nan lamak. Ruangan tampek duduak ba-AC, nyo buek kopi ginseng. Tapi apak ndak ka lamo di rumah kawan apak tu, apak harus pulang ka rumah apak. Acu itulah iduik di dunia. Kito liek urang kayo, banyak pitih, banyak rumahnyo. Iya kan? Dia hanya tamu. Kalau malaikat maut datang, semua itu akan ditinggalkannya kembali. Itulah hidup kita di dunia. Dan hidup kita di dunia ini lebih pendek dari dikubur. Percaya ndak anak-anakku yang muda ini? Baso iduik di dunia saketek kalau dibandiang iduik di kubur. Picayo ndak? Ambo agiah contoh yo. Nabi Muhammad bara umuanyo, nak? 63. Itu jo tahun Hijriah. Jo tahun Masehi, 61 nyo. Jaraknyo jo awak bara kini? 1500 tahun. Lah bara lamonyo baliau dalam kubua? Lah 1437 tahun. Ma nan lamo iduik di dunia jo di kubua? Itu alun di akhirat lai. Di alam barzah, kita ini kalau meninggal, Nak, sekarang, saya yakin masih lama kita dikubur dari hidup kita di dunia menunggu hari kiamat. Toko gadang tingga, rumah gadang tingga, laki gadang tingga. Nah, iya kan? Bacurito ambo ciek lai ndak takantuak nah. Awak kaji awak saba sajo. Saba sajo. Mati bini saba, ya kan? Ndak ado nan paralu ka ditangihi bana. Tu baa kecek awak, Allah nan punyo. Ado urang dulu sekolah kejuruan ko, kalau kini kan SMK namonyo. Kalau dahulu, kalau urang sekolah kejuruan tu, namonyo nan setingkek SMP, SMEP. Sudah tu tingkek SMA, SMA. Iya kan? Kalau kini SMK sajo namo sadonyo. Ada seseorang yang otaknya cerdas, Pak. Dia sekolah sampai SMA tu hanya 4 tahun. Ndak 6 tahun. Karena pintar. Kemudian kuliah lah nyo di Unand di Fekon, Fakultas Ekono-, nyo cari di urang BI, Pak. Indak bates-tes karajonyo di BI, tapi diopor ka Makassar. Ndak malamar-lamarnyo. Jadi dia memang jenius gitu. Ya kan? Ndak lamo doh, satahun nyo jadi kapalo. Itu ado lo adiak kelasnyo padusi, sakampuang jo inyo. Ditakdirkan Allah, dapek lo karajo di BI, di tampek bank pimpinan inyo tu. Ya kan? Ah, batamu. Eh, kan adiak kelas ambo dulu, iyo. Terjadilah cinta lokasi. Ya kan? Menikahlah dia. Beberapa tahun kemudian, agak 10, agak 12 tahun, rupo ndak buliah karajo di bank ko baduo suami isteri lai. Harus kanai urang tulak ciek. Tantu nan kanai urang tulak tu nan rancak bininyo. Karena beliau kepala. Cuma satu cobaan Allah, pitih banyak, awak kapalo, anak ndak ado. Ni musibah lagi. Kalau ada ananda sudah menikah 10 tahun, 15 tahun, belum dapat keturunan. Ya kan? Baco surek Maryam ayat 1 sampai ayat 6. Kalau ada. Ya kan? Doa siapa ini? Doa Nabi Zakaria ketika berumur setua saya ini untuk minta anak kepada Allah. Kalau ada, ni musibah belum dapat keturunan. Jadi setelah istrinyo ko narimo urang tulak, lah sapakan, datang lo suaminyo ko ka atasannyo, "Pak, ambo karajo ka lah ampia 25 tahun. Buliah kami pulang kampuang baduo lai? Ambo lo dapek urang tulak lai, Bapak. Buliah kami bausaho di rumah jo istri kami. Nyo ndak punyo anak." Dapek lo nyo urang tulak. Tahun 80-an, Pak, itu banyak pitih 3 miliar, Pak. Nah, karena dia kepala yang cerdas, sudah banyak pengabdiannya. Besar dia dapat. Bausaho lah nyo di kampuang. Satahun, 2 tahun, 3 tahun, dapeklah bininyo ko sakik. Kanker payudara. Ya kan? Kemudian bengkak, dioperasi, dibanam di tanah lu, Pak. Salamo sabulan, kiro tumbuah ureknyo. Berarti tumor ganas. Kalau ado benjolan, dioperasi, nyo banam di dokter di tanah, sabulan, matinyo. Ah, tu ndak kanker ganas tu. Ya kan? Akhirnya dia bakemo. Nan padusi tu, suaminyo ko sangat sayang jo bininyo. Walaupun bananah, busuak, istri ko tatap nyo paguik, nyo cium. Ah, kecek bininyo, "Da, ambo mohon ka Uda yo, Da." Ah, tu. Ambo pasti dahulu manangih dari Uda. Bakemo ko ndak tahan, abuak ambo lah abih. Walaupun awak ndak baranak, Da, jan capek nak Uda babini, kalau mati ambo ndak. Marauang lakinyo, ko ndak itu nan takana di Uda doh, Diak. Sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa. Kito gantuangan ka nan tinggi, kito sandaan ka nan gadang. Bamohon awak ka Allah supayo adinda sehat. Sudah tu, yo lai bakurang sakiknyo, Pak. Pi 2 bulan sudah itu, parah lo baliak. Maninggalah bininyo ko. Lah 2 tahun sudah bininyo maningga ko, nyo tiok pagi manyiram kubua. Tiok pagi siram kubua. Ah, kecek tetangga, sayang na apak nan karajo di bank ko jo bininyo yo. Nyo siram kubua lah 2 tahun. Kiro urang ndak tahu doh, rupo janjinyo co itu. Kalau iyo adinda maningga, dek ambo mudo baru, pabilo ambo buliah babini? Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko dah, tu ko nyo siram taruih. Aco itu sayang laki ka awak. Ya kan? Jadi carilah kasih sayang Allah. Baa mancari kasih sayang Allah? Kalau dapek nikmat, basukur, dapek musibah, sabar. Indak tatiru Nabi Ayub tadi, sabar sajo. Bu, oh Bu, kalau ibu ditanyo urang, ma nan sayang ibu ka Allah jo suami ibu, a jawek? Yo bana. Tapi supayo ibu jan sasek, bialah apak tunjuakan. Yalah. Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Itu jawabannya yang tepat. Lebih kepada Allah, tidak kurang kepada suami. Bapak juga begitu, Pak. Apak ma nan cinto ka bini apak jo ka Allah? Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Jadi, kalau sudah cinta kepada Allah, kita ingin bertemu dengannya dalam keadaan husnul khatimah. Supaya kita dapat husnul khatimah, harus sabar menerima musibah, syukur menerima nikmat. Kan ndak kalua kaji awak dari judul tu, tu dah? Ndak kan? Di saba sajolah. Kok nyo larian bini di urang, saba sajolah. Katuju lah dinyo tu ka baa kecek awak. Ganti sajo nan lain, jan bacakak lo jo urang nan malarian bini awak tu. Kalau lah lari bini jo urang, ndak katuju apak dinyo tu lai. Lai tadanga dek apak tu? Jan dicari jo, padia sajolah lai. Bu, ado ibu urang Surian ko yang cerdas sekarang mencaleg? Ada? Caleg perempuan dari Surian? Ndak ada doh? Ndak ada doh. Biarlah di rumah saja. Nah, di rumah sajalah. Kalau ada suami yang mencaleg, ndak apa-apa. Ya kan? Karena kita keluarga besar di sini. Jadi sebutannya di sini apa namanya, Bu? Sudah Jakarta ini? Masih Tangerang? Sudah Jakarta? Nah, ini warga Jakarta yang berasal dari Surian. Warganya sini karena kartu penduduk ibu di sini. Ibu bisa jadi lurah, ibu bisa jadi camat, ibu bisa jadi anggota DPR. Ya kan? Mudah-mudahan apa saja pekerjaan kita, kalau saya berpendapat, ibu-ibu ini kalau ingin bekerja jo, rancak jadi guru. Kalau di bank, Bu, kalau lah akhia-akhia tahun ko, ibu tangah malam pulang, suami mudo, anyo lah lalok sorang, ibu tangah malam pulang, karano penutupan. Jadi, ndak usah di bank karajo. Kalau ka karajo jadi guru lah, jam kerjanyo ndak bara. Kemudian di jadi guru tu ado tunjangan sertifikasi. Iyo ndak? Iyo. Kalau di Indaruang dulu, Bu, ambo kan karajo ambo salamo 19 tahun manyidang-nyidang karyawan nan ka nikah. Jadi, kalau nyo ka nikah, tu calon bininyo nyo bawa ka kantua ambo. Sakali ambo ka pansiun lai 2007, ado 18 pasang karyawan baru nan ka nikah. Itu saparo karyawan tu bininyo guru sajo. Ambo tanyo, "Ba mangko sapakat sakalian mancari bini guru, Pak?" Guru ko barasil mandidik anak, Pak. Nyo uraian ciek-ciek. Bapak pendidikan Ki Hajar Dewantara, itu ibunya guru. Bapak Doktor Muhammad Hatta, ibunya guru. Inyiak Haji Agus Salim, ibunya guru. Tu nan kaduo, Pak, SK guru ko mudah digadaian di bank. Ha, ini Bapak. Ya kan? Kalau awak ingin kredit, ado lo pantunnyo dinyo. Lai dapek di ibu pantunnyo? Abih ado tunjuakan. Jan lalok ndak? Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Jadi, apak nan babini guru, syukurlah, Pak. Iya kan? Apalagi dosen. Ah, sudah tu ambo ingek lai, di Padang banyak jo tajadi ibu-ibu nan ASN ko kan nyo bagaji tatap tu. Ah, suaminyo karajo swasta. Kadang-kadang dapek rasaki, kadang-kadang indak. Ah, gugat cerainyo. Jan tajadi lo urang Surian nan tingga siko ndak? Kini bandiang laki-laki jo padusi ko, anak-anak ambo nan lai basuami, setia sajolah, jan mintak carai. Ya kan? Laki-laki jo padusi kini, Pak, perbandingannyo lapan padusi, ciek laki-laki. Seluruh dunia. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Cubolah pikian ibu itu. Padusi salapan, laki-laki cieknyo. Alun nan ka mati lakinyo, ingin jo laki ciek lai. Nyo mudo baru. Iya kan? Ah, kama dicarian. Nanti kalau lah ampia hari kiamat, Pak, khamsina qayyimun wahid. 50 orang perempuan, entah per RT tu, entah per a, satu orang laki-laki. Di daerah tu, 50 padusi, seorang laki-laki. Nyo parabuikan, ko laki den, ko laki den, ko laki den. Ndak pandai tagak urang tu sudah tu lai. Ini ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Itulah ampia kiamat nari tu. Jadi anak ambo setia-setia sajolah basuami. Anak ambo nan laki-laki nan mudo setia sajolah jo istri. Iya kan? Caliaklah kalau urang suami istri ko pacah kongsi, Pak. Iya kan? Sansaronyo. Ananda tahu ndak buruang puyuah? Lai. Iko lah kalua di YouTube ko. Puyuah tu gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigonyo. Tu mangko puyuah tu ndak barani enggok di radahan kayu. Banyo mancakam jari tigonyo. Mancakam tu harus ado jari kalakang ciek. Ha, tu. Jadi puyuah tu batalua dalam samak sajo. A ba mangko ketek badan puyuah, ba mangko singkek ikuanyo, nyo ndak dapek kasih sayang jo induaknyo. Jadi puyuah ko nan salah bini puyuah, Pak. Apak puyuah elok. Jadi puyuah batino ko jan ananda tiru parangainyo ndak. Ba puyuah batino tu, Pak Ustaz, kalau nyo lah sudah batalua, nyo tabang sajo lai. Nyo tingga se talua ko. Iya kan? Ndak tantu kama painyo. A puyuah jantan ko lah baitu se di ateh pamatang, ari ka ujan. Kama lah bini den tadi. Talua ka diaraminyo pai. Ya Allah, agiahlah ambo tanago, ya Allah. Bialah ambo maarami talua ko, walaupun iko kewajiban bini ambo. Sambia maaram ko, Pak, nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko, Pak. Laruik paratian awak ni. Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Indak. Sampai talua manateh. Lah baraja talua nan manateh ko tagak, lah baraja nyo tabang pendek-pendek se. Batanyo nyo ka apanyo, "Pak, awak caliak buruang lain, ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah, Nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, Nak?" "Saba sajo, Nak, apa akan lai." Ndak ibo-ibo di Pak Puyuah tu maratoknyo. Jan ditiru tu ndak? Tu batanyo lai. Kama Pak Puyuah tu, Ustaz, tu itu? Eh, induak puyuah tu. Mancari laki lo ciek lai, iyo gata. Padohal ado lakinyo, balaki je ciek lai. Ah, itulah parangai induak puyuah. Jadi, apak kalau ado basiang-siang ladang di Puncak, basuo dek apak induak puyuah ko, dabiah se lah. Nyo gilo balaki se. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo, dalam babini bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Hancur rumah tangga. Kini nyo buek lo istilah, namonyo selingkuh, selingan indah, keluarga tetap utuh. Ndak picayo ambo tu. Keluarga pasti runtuh. Jan kalian tiru induak puyuah ndak? Setia salah marami talua ni. Pak, lai ndak takantuak? Saba mambina rumah tanggo di. Jan ditiru ayam jantan. Kalau laki-laki ko, ado nan maniru ayam jantan. A cirinyo ayam jantan tu. Ciri-cirinyo, bulunyo taba, rancak tu, bakilek, susuahnyo panjang, ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek. Ayam kukuak balenggek ko di ma banyak? Di Solok. Caliaklah di muko kantua bupati, dibuek urang patuang ayam. Baa ayam balenggek tu kukuaknyo, Ustaz? Ku, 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 o, o. Pagi-pagi nyo malompek ka ateh paga, nyo bae kukuak balenggek, sudah tu nyo gareseh ayam batino. Cir. Cir. Itu parangai apak ayam, Pak. Ado jaguang nyo kaluaan ka muncuangnyo, nyo masuak lo baliak. Kok, kak, kak, kak. Kok, kak, kak, kak. Kok, kak. Ayam batino ko lah tarayu se. Dek ayam jantan ko gagah. Ndak malapor ka Pak Koa, lah bagian se badan. Lamo-lamo tu batalua. Ya kan? Lai sayang suami ka awak? Lai, malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, Pak, ndak nyo caliak dek ayam jantan lai doh. Bulu lah tangga, awak lah kuruih, amo lah banyak, ndak katuju dinyo lai. Bia ayam jantan di Surian, ayam jantan di Baso di kampuang ambo, ayam jantan di Jakarta, samo se parangainyo tu. Asa bininyo lah maram, ndak ado nyo caliak lai. Mujua ayam batino ko lai saba, nyo aram si talua ko sorang. Jo cirik-ciriknyo nyo tahan. Kalau acoknyo kalua dingin talua nak manateh. Sahinggo ayam maram tu kalau turunnyo sakali-sakali, sagadang tinju ko tahinyo. Lah manateh talua, lah baraja lo anak ko mangakeh, iya kan? Basuolah di bundaran HI suaminyo ko. Iya kan? "Bang, lah lamo nah Bang ndak pulang. Saya cinta Abang, Bang. Saya ndak suka dendam, Bang. Walaupun Abang ndak pulang-pulang selama mengerami telur, saya sabar aja, Bang. Anak ganteng-ganteng sarupo Abang 24 ikua, Bang. Pulanglah Abang baliak, samo kito kakehan anak ko baduo, Bang." Lai amuah ayam jantan ko pulang? Nyo bae pantun rabab pasisia. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Janta manjo, manjo juo, diak udah lah babini ciek lai. Yo kurang aja lah. Jan ditiru parangai ayam jantan tu ndak? Sansaro anak awak. Bini kami mantiak, Ustaz, bacilalek di bibia, saba se awak. Pi kaji saba tadi. Bara lah padusi ko ngecek aniang se awak tu. Ado di kampuang ambo, Pak, urang tu bini barampek. Pak, baa rasionyo, Pak, apak bini barampek ko ndak ado ibu tu bacakak tu. Kalau nyo eboh ka awak, jawabnyo aniang tu, tu aja. Atu ko nyo baranti sorang tu mah. Atu tingga pitih lai, cek. Tu diciumkan aniangnyo, cek. Alah, cek. Jadi urang babini barampek ko panyaba, Pak. Bara ka eboh istrinyo itu, itu ceknyo. Nyo saba. Aniang tu. Nah, jadi, Pak, kalau ka mancubo babini labiah dari ciek, harus saba. Padusi ko ndak amuah dimadu doh, Pak. Minum madu sehatnyo, kalau dimadu sakiknyo. Tapi ado contoh, ko ambo kecek lai buliah? Lai. Di dunia ko ndak bisa bak kato awak doh, Bu. Kalau ado ibu, suami babini ciek lai, itu kadarullah. Jan maupek-upek bana. Kadarullah tu, walaupun ati ibu ndak mau manarimo. Kenapa? Ada tertulis di Lauhul Mahfuz bahwa laki-laki ini akan beristri dua. Sudah tertulis itu. Malah kalau menurut sunnah, padusi ko andaknyo mancarian laki bininyo ciek lai. Iyo. Ini ibaratnyo. Akan iyo ndak tatarimo di ibu tu dah. Ha, iyo memang barek kalau manjalankan sunnah tu. Tanyolah Ustaz Khalid Basalamah. Kan acok kalua di Facebook tu. Ah, tanyolah. Tu bininyo mancari bininyo ciek lai. Ini bapak-bapak. Ya kan? Kalau itu Ustaz Khalid Basalamah. Ah, lai. Tanyolah inyo kan. Bininyo mancari bini ciek lai untuak inyo. Ha. Itu. Tapi jan gadang ati apak tu. Bu, di dunia ndak bisa bak kato awak. Itu manuruik kandak Allah. Nabi Ayub bara lamonyo badakwah? Eh, ndak Nabi Ayub doh, Nabi Nuh. 900 tahun. Tapi bininyo ndak patuah ka inyo doh, Pak. Cubo bayangkan musibah untuak Nabi Ayub, Nabi Nuh. Iya kan? Ndak mau istri masuk Islam. Cubo bayangkan. 900 tahun badakwah. Kalau sudah Nabi Nuh tu badakwah, kan lah pai nyo tu, a datang istrinyo ka sinan. Kamari si Nuh tadi, iyo. A keceknyo, itu-itu. Picayo, picayo. Sabab nyo mamanjek, basinggarik, mancancang, balandasan. Sadang ambo istrinyo ko, ndak picayo jo si Nuh tu doh. Inyo tali akinyo lah putuih ciek tu mah. Jan didangan bana, cek. Nah. Ah, kapia lo urang tu baliak setelah dipangaruhi dek istri baliau. Bu, kalau di zaman awak kini ko masih ado nabi, dapek jodoh ibu nabi, gadang ati ndak? Manga nabi RT se laki awak lah gadang ati. Bu, suami ibu lah pakai stempel lah kini. Lah mangapik map lo turun naiak kantua. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT. Ado kebanggaan dalam hati suami paguno dek masyarakat. Nah, jadi Nabi Ayub kecewakah beliau? Tidak, karena itu kadarullah. Ah, sudah tu Abu Lahab lah. Abu Lahab, ibu-ibu, bapak-bapak, itu samalang-malang urang. Laki bini masuak narako. Di ma ustaz tahu? Ibu-ibu pastilah tahu. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum mim masad. Kaduo-duonyo masuak narako. Tapi ado nan rancak. Lai ndak baa ambo kecek ciek lai? Nabi Ibrahim. Itu masuak sarugo jo bininyo, masuak sarugo anaknyo, masuak sarugo cucunyo. A nan ma ibu piliah, sarupo Nabi Nuh, sarupo Abu Lahab, atau sarupo Nabi Ibrahim? Tapi nyo babini duo. Ibu lah talanjur mangecekan mamiliah Nabi Ibrahim. Iyo duo bini Nabi Ibrahim? Iyo, nan ciek Sarah, nan kaduo Hajar. Tapi ndak baa doh, Bu. Memang fitrah laki-laki co itu. Tapi Nabi Ibrahim tu, Ibu, ya kan? Inyo ndak inyo nan mancari bini doh. Karano lah 75 tahun, ko catatan di apak yo. Kalau lah 75 tahun apak sudah nikah, indak dapek katurunan, sacarian di ibu bini ciek lai. Pi 75 tahun, ndak 75 hari dah. Mungkin umua awak se ndak sampai 75, 80 dah. Apalagi usia, ambo bapisah jo ibu, itu 42 tahun 3 bulan. Ndak sampai ka 50 tahun. 42 tahun 3 bulan, baliau maningga umua 64, kutiko tu umua ambo 68. Iya kan? Kini kalau iduik jo ibu tu umuanyo lah 68 mah. Ambo 71. Tapi urang lah maningga kan ndak dietong umuanyo lah. Karena dia sudah hidup di alam gaib. Jadi, sore-sore, Bu, Nabi Ibrahim tu tamanuang. Nyo uruik-uruik dek bininyo Siti Sarah ko. "Daim, ba mangko buruak nan manuang, Daim? A nan takana di Daim?" Tu kok jo bahaso awak tu mah. Kito lah lamo nikah, Sarah, tapi belum dapat keturunan. Abang rindu ingin dapat anak laki-laki menjadi nabi. Ya kan? Ndak mungkin tu doh lai, Bang. Bab itu, ambo lah lamo koropos, eh, monopos. Di ndak mungkin baranak lai. Tapi ambo caliak urang tuo sehat sarupo abang ko, kalau babininyo, baranak. Babininyo ciek lai jo nan mudo je. "Bang, bialah ambo bakorban untuak abang." "Korban a?" "Korban parasaan. Sabananyo ko padiah ko, Bang, tapi demi abang, karano lah 76 tahun lo awak nikah. Bialah ambo carian istri untuak abang." "Sia?" "Itu anak angkek awak dulu, namonyo si Hajar." "Iyo bana," kato Nabi Ibrahim. "Iyo." Laki-laki kalau diago model itu tu, Pak, tu pucuak manjulai tu mah. Hanyo bae dek kambiang mah. Sadang lah dipaga pucuak ko, lai nyo jambo jo di kambiang. Apo lai pucuak manjulai. Nyo lamar lah dek Siti Sarah, Siti Hajar ko. Nyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Solok. Ya kan? A kato Siti Sarah malamar Siti Hajar ko. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajar, mau ndak kamu jadi istri kedua bapak angkatmu? Jadi apak angkek buliah nikah jo anak angkek. Bitu-bitu sakecek Siti Hajar. Kalau ado anak ibu dicarian jodoh baitu katonyo, tu tando amuahnyo. Tapi kalau manangihnyo, jan dipaso, ndak amuah tu doh. Tapi kalau baitu-itu katonyo. Ah, tu tando lai setuju. Iya kan? Ah, menikahlah Siti Hajar dengan Nabi Ibrahim. Dapek anak Ismail. Dek sabanyo Siti Sarah ko, Bu, kutiko nyo lah baumua 200 taun, dibaliakan wajahnyo sarupo padusi umua 19. Nyo haid baliak. Nyo pergauli dek Nabi Ibrahim. Dapek anak Ishak. Jadi, kalau saba tu ado balehnyo, Pak, Bu. Jadi, saba se di. Kok babini laki ciek lai saba se di. Ah, parah, Pak. Parah. Ya kan? Parah. Iya kan? Sabar aja. Dapek anak nan jadi, diagiah namo Ishak. Ishak ko babini, dapek anak Yakub. Yakub babini, dapek anak Yusuf. Sampai ka bawah, Zulkifli, Ilyasa, Ilyas, Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, Isa alaihis. Masuak sarugo ndak sadonyo urang tu? Ah, karena sabar. Anak Nabi Ibrahim, Ismail, tu ndak ado anaknyo jadi nabi, cieknyo sampai ka cucunyo. Tapi cucu terakhir, entah berapa ratus tahun jaraknya, ribu tahun, maka diangkat jadi nabi, namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuak sarugo ndak? Nah, tapi harus dicarian laki bini ciek lai, kalau lah 75 tahun ndak baranak. Ndak 75 hari doh. 75 tahun ibu sudah nikah, ndak dapek anak, cariannyo bini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu? Pi 75 tahun. Ndak ka sampai ko umua baliau ko 75 tahun kan? Jalai usia pernikahan, ndak ka sampai ko. Iya kan? Sabab urang kini, bapak-bapak, para jemaah, karano nabinyo pendek umuanyo, Nabi Muhammad. Bara umua Nabi Muhammad? 63. Ambo lah bara? 71, lah bara tambahnyo? Lah 8 tahun. Jadi, kalau ado suami ibu nan sagaek ambo ko, maningganyo, jan diratok iyo urang lah patuik mati tu, bidia salah lai. Ustaz lah patuik jo mati tu, iyo. Tapi baa ko alunnyo mati lai? Itu ajal alun sampai. Nan kaduo, doa jamaah. Malah ado apak-apak ko tadi, ya, bisa ndak jadi urang sumando kami di Surian, Pak Ustaz? Inginnyo lai manjadi sumando. Amuah jo nyo lai urang lah 71 ko. A sia ko lah nan ka nyo adok angka ambo, entah. Urang lah ampia mati lai. Akan nyo cari nyo bini ciek lai. Ini. Sia tadi tu? Nah, jadi semuanya kita hadapi dengan, saya doakan ananda saya yang kerjanya jadi pedagang di Jakarta ini, ya Allah, gerakkanlah pertumbuhan ekonomi mereka kembali, ya Allah. Ramaikanlah orang belanja ke kedainya, ya Allah. Setelah rezekinya berlimpah, ya Allah, hendaklah dia dapat berbagi dengan fakir miskin. Kalau ada di kampungnya orang membangun rumah tahfiz, ya Allah, gerakkan hatinya untuk mengirimkan uang membangun rumah tahfiz di kampung itu. Dan juga tidak menyia-nyiakan persaudaraannya di kota besar ini. Ya Allah, bahagiakanlah rumah tangga orang Surian ini, ya Allah, seperti bahagianya kakek kami Adam dan Hawa, seperti Ibrahim, Sarah, dan Hajir, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan istri-istri beliau, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami yang perempuan anak yang salehah. Jadikanlah anak cucu kami yang laki-laki anak yang saleh. Hindarkanlah generasi kami dari mungkarat dan maksiat, dari narkoba, minuman keras, perjudian, prostitusi, perzinaan, LGBT. Hindarkanlah anak-anak kami dari dosa-dosa besar itu, ya Allah. Kuatkanlah iman kami, sabarkan kami menerima musibah, dan jadikan kami orang yang bersyukur menerima nikmat Engkau, ya Allah. Ampunkan dosa kami, Dosa kedua orang tua kami, bangunkan di kubur beliau raudhatan min riyadil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Buliah ambo bapantun ciek? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaseraan saroknyo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.